Бүгүн үйэлэргэ ааттанар ааттар диэн биэриибит ытык-мааны ыалдьыта Раиса Захаровна Савина кэлэн олорор. Саха эстрадатын бэтэрээнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үөрэҕирии РСФСР туйгуна. Онон дьэ биһи кинини кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, ханна төрөөн үөскээн биһи культурабытыгар туох бэйэтин кылаатын киллэрбитин эт бэйэтиттэн сэргии истиэхэйиҥ. Дьэ, Раиса, дьүөгэм дорообо. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу сыалбыт-сорукпут диэн бу түмэлгэ ааппыт үөтүтүллэрин туһугар кэлин ыччаттарбыт, кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбыт кэлэннэр маннык дьоннор бааллар этэ. Бу кимнээҕий, туохтааҕый, кинилэр хайдах туох кылааты киллэрбиттэр эбитий диэн сэргээн көрөллөрүгэр үөтүтэр материалы хаалларыахтаахпыт сыалбыт, сорукпут ол курдук. Онон дьэ билигин бу Раиса Захаровнаны эһиги күндү көрөөччүлэр бэйэҕит эт кулгааххытынан, илэ хараххытынан көрөн-истэн онтон-мантан буолбакка бэйэтиттэн хантан төрүттээҕин, кини хаһан бу эйгэҕэ киирэн хайдах саҕалаабытын истиэхэйиҥ эрэ. Мин Горнай улууһугар Бэрдьэстээххэ төрөөбүтүм. Бэйэм дьоннорум Мытаахтар, Мытаах Диигимдэ диэн эмиэ Горнай улуус. Бэйэм буоллаҕына кыра оттон ыал бастакы оҕотобун. Ийэм аатырбыт бортунуой этэ, көмүстүүр диэн хос ааттаах этэ, наһаа үчүгэйдик тигэрин иһин. Уонна олох кини ийэм миигин маннык сырдыкка кэрэҕэ таппыта диэн саныыбын. Кини куруук иистэнэригэр араас үчүгэй сурунаал бөҕөнү суруттаран, урукку кэмҥэ адьаха үчүгэй омуктар сурунаалларын суруттарар этэ. Ол иһин буоллаҕына мин холобура өйдүүрбүнэн школаттан кэлэн бараммын наар журнал уроктан кэлэн бараммын это эбиэтти это после уроков кэлэн бараммын наар журнал көрө көрөбүн наар олох мечтайдаан таххартым наһаа үчүгэй журналлар хоруттарар этэ арааһынай балериналар киноактрисалар өссө аан бастакы мечтам киинэ артыыската буолуохпун баҕарар этим олох онтон буоллаҕына ытыы баҕайы этим кыра эрдэхпиттэн детсадка сылдьаммын хоһоон ааҕар этим. Онтон школаҕа киирээт даҕаны кып-кыра эрдэхпиттэн дьэ били маамам наһаа үчүгэй тигэр, онно наһаа үчүгэй таҥастаах үҥкүүлүү сатыыр этим. Онно манна арааһына частушкалары шаллыыр этим кып-кыра олохпо сүрдүү туруора-туруора частушкалаталлар этэ. Ити буоллаҕына үс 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 иҥин хаастаах барбыт. Частушкалыы этим туохха таһааран туттахта. Олох кыбыстыбат этим били мин аҕам татаар, ол аҕабын арааһа баппытым буолуо. Хаанын бэриллэр була хаанынан. Ааха, оннук буолуо. Онуттан ол үчүгэй баайтык оннук детсадка сылдьан, онтон оскуолаҕа Бэдиэстээх орто оскуолатын бүтэрбитим. Ол Бэдиэстээххэ үөрэнэ сылдьаммын наһаа үчүгэй талааннаах биир театральнайга это театр режиссера тетя кэлбитэ. Ол кэлэн буолла биһиэхэ студия арыйбыта. Оҕо студиятын. Хантан эрэ ыраахтан кэллэ? Туох Кэбээйиттэн кэлбитэ буолла. Кэлбитэ. Александра Воровна диэн баалаах умна кэспит. Ол кини кэлэн кини олох ардьаххайдаах талааннаах. Улаандыны бүтэрэн кэлбит этэ. Туох да ардьаххай талааннаах түөтэ этэ. Онно биһиги элбэх баҕайы школа оҕолоро мустаммыт ол театральный кружок буолбуппут сэ. Онно ол кружокка сылдьыбыттар билигин бары туохха үлэлии сылдьаллар, культура үлэлии сылдьаллар. Вот. Оннук онон кини эмиэ бурдук хайаабыт буолуохтаах, ону була миигин ол бу туохха оонньотор этэ. Главный ролларга оонньотор этэ. То били то били кыһын Ньургуһун үргүү барар били тулаайах кыыс эрийдээҕи оонньообутум. Белоснежка. Аха. Аны туран буллаана туох то атаах кыыс оруолун оонньообутум, то биирдэ хэриигэ олох хэриигэ наһаанарык буомбалыы турар. сэриигэ мин оҕо оруолун толороммун олох зрителлэр ытаан бөҕө. Мин ойон таххаммын сарылыы-харылыы ула дьиҥнээх курдук сэрии буолла дии-диибин. Харылыы-харылыы ону ону көрбөрөмүннэр олох сразу эппиттэрэ вот бу кыыс туора тыыппалаах быһылаах диэннэр. Онтон онус кылааһы бүтэрэрбэр ол народнай театрбыт народнай буолбута. Ити Маханачевскайдар, Мариялаах Баһылай Маханачевскайдар итилэр театрдар этеттон. Ол кинилэри кытта Александра Егоровна ол кинилэри кытта үлэлээбитэ. Кривошапкина диэн. Сөп. Ол кинилэри төлөөбүт, ону мин ол улахан кылааска сылдьан эмиэ кинилэри кытта наар гастроллуур этим. Сөп. Аны туран үҥкүүгэ эмиэ үҥкүүлүүр этим. Барытыгар барсаҕын. Барытыгар барсабын. Анастасия Ивановна диэн Кэрэчээн ансамбль руководителэ баар этэ. Ол кини инники просто кэрэчээн буола иликпитинэ улахан класс оҕолорун мунньан үҥкүүлэтэр этэ. Дьэ урут өйдүүгүн тачанка бөҕө. Тачанка. Ых, ых тачанка. Дьэ ону үҥкүүлээн, ону чэ олох адьаха гастроллуур этибит ол хаҕана били агит биригээдэ бөҕө, то хөмөлүөтүнэн, то хөмөлүөппүтүн Антошка. Антошканнан уонна буллаана ити били тугунан тыраахтарынан айанныыбыт онно ити Беларусь сыарҕатыгар олоробут то вообще маннык намыһах сыарҕаҕа олоробут дьэ оннук гынан ол аата уже маннык туох бөҕөнү бардаҕым дии иитиллии бөҕөтүн бардаҕым бэлэмнэнии бэлэмнэнии бөҕө буоллаҕа дии ол куруук аайы таххар эмиэ кыра эрдэхтэн таххар буоллаххына уже баазаланар буоллаҕыҥ дебат да аха онтон буоллаҕына дэ билимин мечтам олох артыыс буолуохпун баҕарабын да артыыс буолуохпун баҕарабын диэммин арай сразу школаны бүтэрээт даҕаны Москваҕа туохха туттарса барбытым институт кинематографии аха дьэ аха институт ол хуруйсубутум Ону кэл диэбиттэрэ. Ону кэл диэбиттэрэ, ону буолланна ону тиийдим, ону маннык испииһэк бөҕө янан аай турар эбитсэ. Ону оһаҕана Николаева Рая диэммин. Николаева Николаева Рая бастакы турабын Якутия диэн. Ону киирэн кэллим сөп ол аҕаны да маннык сүнүйүөн муода. Били маннык баттах эптэллэрдим. Ону уһун бай үчүгэй баҕайы баттахтаах хата. Аха, аны киирэммин дьэ хайаатым. Чэ, туох, ол хаҕына уже Шепкиннэр үөрэнэ сылдьаллар. Һэ? Ону мин Шепкиннэргэ тиэмин туохтыыбын, хүбэлэтэбин. Хайдах ханабын, хайдах ханабын дии-диибин. Ону дьэ, ол хаҥа үөрэнэн эрэр артыыстар дьэ хүбэлииллэр дьэ. Голубушка, как хороша, ну что же шейка, что же глазки, диye дииллэр, ону мин ол өтүктэн түһэрэн иһэбин Ону бараммын дьэ ол туохпун бартын этүүппүн да көрдөрдүм, ыллаан да көрдүм, ини бартын көрдөрдүм. Ону ол маннык туох элбэх баай маннык буту хайаҕаска устаҕай тураллар. Аппаратура бөҕөтө. Ол аппаратура була маннык дьэ ол эйин били туоҕун көрөллөр. Төһө фотогеничнайгыны эйин диэн араас өттүттэн маннык олох дьэ устаҕай тураллар эбит. Аны буолана туох экзаменатордар элбэх баҕайылар. Дьарааһына үчүгэй баай түөтүлэр, дээдэлэр бөҕө олороллор, ону ол курдук билиин өйдөөбөппүт. Ким олорбута туох Чопчугуоктар ити хас сыллаах этэй? Ити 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 баран иһэбин чорооҥҥо Ити хылга. Ити хылга. Ити хеттон бирге бүтэрэбин онно хеттон бирге хеттон бирге осколаны бүтере. Бүтэрэбин. Уонна кыыс чымыдаан тутан баран Москвалаатым. А Москвалаатым. Киин артыһа болар. Аха. Хеттон бир сыл. Дьэ. Далее барабыт. Онтон боллаҕына ити ити кэлэн иһэбин. Э, хеп, ити хеттон бир хылга ити күһүн ити болла хеп. Ол дьэ онно була эттилэр, о дьэ бырастыгын это киллэрэн сразу кэпсэттилэр, Якутия кэл диэтилэр сразу уонна эттилэр Якутияҕа туох хуох диэтилэр. Били казах фильм, узбек фильм диэннэр бааллар да диэн. Якутия фильм, саха фильм суох. Оны эттилэр эһиэхэ оннук суох, к сожалению, онон эһиги баазаҕыт Шепкин диэтилэр. Ону мин Шепкини куоттардаҕым диэже. Аха, эн Шепкингэ барыаххын хөп, оччоҕуна артист театр и кино буолаҕын диэтилэр. Ону була миин уже куоппуттар буоллаҕа дии, между хаалааллаҕым дии. Уу диэн чэ ладно, хомойон барамын бардым. Укама да аны туран туохха тиийэн кэллим да. Гитискэ. Аха, была не была диэн аны гитискэ баран туттарсын. Онно хобу соҕотох профессор тутта. Бүүх баҕайы ыннырык элбэх Ону барыбытын олордутулаан кэбистэ уонна буоллаана дэ барыбытын үөхтөйөх, үөхтөйөх, үөхтөйөх буолар. Ол киһибит олорон эрэн. Тыы туһаттаахха түбэстим диэн ынырыкты куттанным. Онтон туран буллаҕына Алаас оҕото куттаннаҕын дии. Куттанан ба. Москваны да көрбөтөх эһэҥэ Москваҕа сылдьабын Онно ийэттэн аҕаттан оннук буолбатах суруйдаҕын, Онтон онтон буллаана арай дьэ эрэйдээхтэр дьэ сука-хакка буоламмыт. Ону арай биир уол ынырыктык кыыһырда. Туу биһини издевайся гынаҕыный. Туох остолох сохсолох ынырыктык кыыһырда. Һэ? Кыыһырда уонна таха алла. Онтон буоллаҕына, дьэ били эмиэ маннык син биир ол киһи туоҕун уларыппат. Барыбытын үөх да үөх, то ырбаахын өрө таптыыр, то туоххун ити тоҕу бартаххын эринниҥ ыл көннөр иин диирчэ оннук хаҥарар уолаттар ол бу диир ай туохха манна кэллиин диэбит курдук сэ. Онтон ол уол ыллылар да, который маннык остуол охсубут. Иннэнэн ол отучча киһи бары хүч ыллаалы биир киһи хаала хаалла. Да, да, бары бүттүт. Ол кини маньо туга бит онтуга оннук. Хэп онтон булана дьэ бүттүбүт. Туохха аны институт культуры бардым. Ола баран иһэбин ола. Колобок курдук. Колобок колобок. Ох, төннө хана. Тэп ол институт культуры бутыр эми хатамматыбыт. Онтон Дьокуускайга төннөн кэллим. Төннөн кэллим, уже дьону маны көрбүт, хараҕа сырдаабыт киһи тиийэн кэллим. Арай биллэрии турар эбит Саха эстрадатыгар набор буолар диэн. Дьэ бу, бу мантыайбыт. Аа, Москва бар. Тыы, мен колово курдук били онноор, онто куоппутум онноор манна сылдьыбытым. Инни диэтим даҕаны, арай туран ол туохха киирэ аллым. Это баран суруттардым. Дьэ хэп диэн буолла. Ханнык туохха киирэн мин үкүө киирэбин диэтим. Хэп. Хэп дьонно ким олар Баһылай Афанасьевич. Тугун күлээтин бэр? Онно дьэ, онно узбекскайын күлээтим. Узбекскайын күлээтим, олох олох эрчиллии бөҕөлөөх сылдьабын, били ол хоҕуруу эмиэ көрдөрбүтүм буоллаа дии. Аны постановкатан Хоох, бэйэм киэним. Бэйэм киэним. Туох да ол хартыынаттан көрөн, ээ маннык туттубутум, чөччөө маннык буолар. Музыката баар, но движения нету. Онтон мантан көрөн, урут оннук буоллаах. Туох да ханна да көрбөккүн. Чэ биирдэ эмэ киинэ көрбүккүн өйдөөн хааллын. Чэ оннук ол Баһылай Афанасьевич баар. Уонна биһиини ким тутта? Алексей Попов. Алексей Попов. Бастакы балет. Вот. Оннук кэлэн дьэ ол туттарар оҕо бөҕөтө. Ону ол Баһылай Афанасьевич ыйытар олорор тоойуом эн оскуоланы бүтэрбитин дуо диир потому что наһаа эдэр көрүҥнээхпин уонна кып-кырабын мып-миниатюрнайбын уонна манан өссө баанчыктаах сылдьабын Оһаҕана маннык баантик муода этэ били улахан ба маннык баантигы маннык били Кирюшкиннар курдук Ону ону не диэтэ оскуоланы бүтэрбитиҥ дуо диэтэ аа бүтэрэн диэтим ээ чэ бэтэбит диэтэ онтон этюдтугун дуо диэтэ ону дьэ били баһаалысы баар буолла миэхэ онон диэн кэлбит туохпут көрдөрдүм Ону сөбүлээтэ төбөтөбүт бөтөбүт диэтэ онтон туран ыллыгын да диэ ээ ыллаа саайды вообще ыллааччым хуга тигэтэ ону то эмиэ бэлэмнэннэҕим дии ол били хахалыыга көрдөрүөм диэ мин ыллаатаҕым дии ону ол ол ырыабын ыллаатым олох туохта олох куттаммаппын били уже били онно манна сылдьан ааһан переживанияны бартым баран ол иһин били уже дии дьабын бабат да Оннук дьэ. Онтон дьэ оннук оннук дьэ киирэ хаал. Ол аты түөттэ хардыылааҥҥын Москубаҕар үктэммиккин. Оннук да. Оннук. Наһаа көр баҕалааҕы айыыларын көрө турдахтара дии. Бу наһаа баҕарар эбит. Бу бу. Иннук диэбит. Дьэ Москваҕа бардын. Дьэ арай да Москваҕа бараары гынныбыт. Дьэ ол иннигэр буоллана гастрол бөҕө буолла. Манна. Манна. Отуттан тахха этибит дьиҥэр. Отуттан тахха этибит онно буоллаҕына сентябрьга ыллар, октябрь, ноябрь, декабрь. Үс ый быһа гастрол эбит. Үс ый быһа гастрол, ол били бэйэбит бэлэмнэммит репертуарбытынан ону холбоон элбээн үчүгэй баҕайы кэнсиэр оҥороннор, программа оҥороннор ыыттахтара дии. Дьэ онно сылдьан били этэргэ үрүҥмүт хараабыт барыта билиннэ. Ким иһэр иһэрэ көстөн таҕыста. Бэрээдэгэ суох. Бэрээдэгэ суох, бэрээдэгэ суох. Куулай куулай. Ким эрэ оннук, ким эрэ маннык дьэ. Ким эрэ айаны кыайар, Во во во. Бэрэчиинэ бөҕө хыылла хыылла, аха хыылла хыыллан дьэ онтон дьэ дьэ дьахайдаах аны туохтуур кэм кэллэ. Били ылабыт ылбаппыт, ылабыт ылбаппыт диэн. Мин була чуут туохтан иҥнэ сыстым диэри сирэйим бааһынайыттан. Сирэйим бааһынайыттан иҥнэ сыстым, ону ол олох туохтаабыттар үһү. Наһаа буолбатах диин диэн хайда эрэ маннык тордуоктаһа илдьибиттэр эбит. Онтон буолла эппиттэр, эчэ вообще-то били кимнээҕиҥ Воробьева Воробьева Галяҥ Кытай аҥардаах, аны Зуеваҥ бо нуучча, Лукше буоллаҕына нуучча, аны кимиҥ сыгаан. Эчэ бу үлүгэр интернациональнайга кини интернационал буоллун ээ диэннэр, чэ ладно диэн хайаабыттар. Коля нуучча. Коля нуучча. Ону ол оннук хайаабыттар ылбыттар. Ону ол үҥкүүһүтүнэн онно Москваҕа бардаам дии. Ол баран иһэммин буоллааны странно диэ бот түөр мохуну олорбута, бот түөр хаабын олорбута. Аха. Онно уһун баайтык көтөр этибит, ону тохтооммут, онно бир тохтуу-тохтуу көтөр этэ. Москваҕа. Аха. Ону буоллаана дьэ үчүгэй баайтык кэпсэтэбит, дьэ наһаа үчүгэйдик кэпсэтэбит, дьэ билсэбит. Ол иннеттэн бу хаабыны кытта хоччу билбэт этим. Кини кэнники холбостоҕо дии. Отто Боллодьа биһи бу уруккаттан били уже гастроллаабыт игин миммитин иһиспит. Аны була интэриэһинэ диэн бу Боллодьа махуно маамата бортунуй, мин маамам бортунуй. Ол иһин хайдах эрэ туохпут биир курдук этэ. Уопсай биир халыптаах дьоннор курдук. Он иккиэн борустуой буоллахпыт дибатта. Туох да тойон хотун оҕото буоллах буоллахпыт ди. Чаннок. Оннук тиийдибит, онтон чэ бастаан Болуодьа тиийэн баран аны хана баары кылабачыгас аспаальгыт дии дьээбэлэнэн кыыһыр да кыыһыр буолар. Били туохха буолана киинэ көстөрүнэри көрөр бу кини хабыс саҥа тиийдэ Москваҕа. Онно маннык били кылабачыйар батта муоста. Асфальт кылабачыйааччы дии туох ардах түстэҕинэ. Ол ону көрө-көрө инньэ диир эбит. Ону оттон оннук дьээбэлэнэн уонна дьэ олох Володя аан бастакыннан быһа сирдэри билбитэ аҕай. Сөп. Ото кини ити били тыаҕа айан сылдьа туохтаах буолан онно кэрийэр. Бу ориентировкалаах баҕай этэ. Онон дьэ дьэҕэ сирдьи курдук хыртаай. Сирдьи курдук. Дьэ онно дьэ аны учууталларын туһунан кэпситтэ. Иин бу эстраднай мастерскойга ким үөрэттэ? Үҥкүүлэргин ким туруордай? Онно репертуаргар бу профессиональнай артыыс буоларгар хас үҥкүүлээх этигиний, ханнык үҥкүүлэри үҥкүүлээбиккиний итилэри дьэ дьоҥҥо сырдатыахха. Хомойуох иһин Дьокуускайга үҥкүүлээбэтэҕим. Короче, үөрэнэ сылдьаммын туох Анна Аркадьевна Эредель диэн урут эстрадаҕа ровно этиһэрии кэмигэр үҥкүүлээбит, аатырбыт баҕайы артыыска үөрэппитэ Анна Аркадьевна Эредель диэн. Кини кэргэнэ Михаил Хрусталев диэн иккиэн партнердуун күлүүллэр эбиттэр. Ону буолла кини ол Анна Аркадьевна көрдөххө наһаа кырата суохханан баран ол ким Михаил Хрусталев була маннык илиитигэр тута сылдьан маннык үҥкүүлэппит эбит сөп. Аха. Ол ол кинигэтэ миэхэ баар. Улаан дөҕө үөрэнэ сылдьаммын вдруг булан ыллым. Анна Аркадьевна Михаил Хрусталев Эредель уонна Хрусталев диэннэр. Маннык эстрада туохтара диэҥҥэ баар эбит. Мастера эстрады диэҥ. Ону булан ылбытым. Ол кинилэр үөрэппиттэрэ. Ол Анна Аркадьевна били санаатахпына дьэ хаастаах этэ алтыончалаах була биэһэн таххыбыт эбитэ дуу дьаххойдох хобулукка сылдьар этэ олох аһаабатын сөҕөр этибит биһиги түүнү быһа олох ассыатта киэһэҥэ ыла дьарыктыыр этэ ону биһиги ол ким Афанасьевалар диэн өлөөннөр бааллар этилэр Таранова Лидалаах Лида Дуся ити кэнники Таранова инники Афанасьева диэн Уонна буоллаҕына ол Воробьева Галя диэн уонна Зуева Люда диэн. Воробьева Галя буоллаҕына онус кылааһы Кытайга бүтэрбит этэ. Аҕата Кытай, ийэтэ нуучча. Уонна ол Саха иһиттэн барбыттарын Саха иһиттэриттэн төннөн кэлбиттэр. Уонна ровно биһини кытта барыстаҕа дии. Туохтан ырык дааннайдаах талааннаах үчүгэй кытта. Мин буоллаҕына миин дьэ Сыганскайы бэлэмнээбиттэрэ. Сыганскайы бэлэмнээбитэ уоннаттан уопсай сахалыы үҥкүүлээх этибит. Аха, уоннаттан наар классикалаан таххар этибит, дьарыктанан таххар буолла. Онно хаамай бүтэһигэр эрэ ол үҥкүүнү хайаабыттара, оҥорбуттара. Вот, ону буоллаана мин дьэ ол дьэ онно аны ыал буоллаҕым дии. Оҕонньорум Кэргэн таҕыстым дии. Кэргэн таҕыстым. Отто бүгүн сытыннарыахтара да. Уох буолла. Батта. Ол автобуска манан киирэбин манан э манан манан таххабын дьиэнэн киирэр диэбит курдук олох туохтаабакка кэргэн ыллахтара дии. Ол саабын эрэ иҥээннээтэ дуу эйиэхэ или өссө атыттар эмиэ хайаатылар дуо? Көрдүлэр Оһуох мин мин олох наһаа непосредственно наһаа ученица курдук этим. Ол вообще ол онну ин диэн олох өйбөр да туппаппын кими да хымпааттаабаппын даҕаны хыбааттаабаппын да диэбит курдук ону ким да ону маннык холобура чуть-чуть маннык чугас соҕус була олох куотан уонна олох чугаһаабаппын вообще чугаһаа оннук чувствоны биллим да олох чугаһааппын кимиэхэ даҕаны олох туоҕус туруга дьэ кэргэн тахха көрөр олох сэрэн диибит Анаҕа настройка настройка иэдэм ол аха оннук ону оннук ыһыддыбыт ону булана мин оҕонньорум ити Славам буллаҕына наһаа мин кинини олох сразу хайаабытым наһаа добрый этэ аччахха өйдөөх ынырык воспитаннай холобура мин ол туохха бэдистээххэ миин ким да холобура маннык хоммун устан биэрбэт баһаалыста манна олор диэбэт били хада ынырык үчүйдүк ухаажыбайдаабыт оҕонньорум Хөп. Уонна баланы бу тыла үчүгэйин, бу билэрин, интеллигент любой сфераҕа барытыгар кини билэр. Өчи памятын, олох вообще маннык айахпын атата истэр этим кинини. Оннук батыга сылдьан, батыга сылдьан кэргэ тахха хаалбытым. Бүттүбүт. Дэрэ батыһан кэргэн тахсан олоҕун аргыһын туһунан аны билигин биһиги истиэхэйин. Бу Вячеслав Романович Савин диэн. Кимий, тугу, хантан кэллэ? Кини буоллаҕына Чурапчыга төрөөбүт папата Роман Максимович Савин диэн үтүөлээх учуутал, маамата буоллаҕына ой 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 Типа буоллун киһи умнааччы. Дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ дьиэҕэ хайарда дьэ. Кини балана эрдэ суох буолта. Короче, мин ыал биһи ыал буолбуппут кэнниттэн олох ыраазы ыалдьан баран барбыта. Сөп. Оччоҕуна былааны дьиэттэн бу Слава бииргэ төрөөбүттэрэ хаһыалар этэллэрий? Дьиэ кэргэҥҥэ? Кинилэр иккиэлэр эрэ. Слава убайдаах, ол убайа эмиэ олох алдьархайдаах супер музыкант киһи. Так. Роман. Роман Романович Савин диэн. Эмиэ. Бу Саха сиригэр биир эмиэ тарбахха баттанар дэгиттэр талааннаах баянист үрдээх элбэх кэлэктииптэри иитэн таһаарбыт киһи буолар. Чуолаан төрөөбүт Чурапчытын улууһугар киниэхэ иитиллэн, такайыллан тахсыбыт билигин биһи культура үлэлии сылдьар үлэһит культура үлэһиттэрэ туох даҕаны буолнайдар. Сөп дьэ Славалыын холбостугут. Холбостубут. Онтон туран буола. Сыбайба ханна буолла? Хыбайбабыт онно хыбайба курдук хыбайба оҥорботубут ол Москваҕа студеннары ото бу бэйэбит оҕолорбутун кытта үчүгэй баайтык бэйэбит остуол тэриннибит аха уонна манна Дьокуускайга кэлэммит регистрациянан барбыппыт. Оччоҕуна сыбайба платьетын патаатын иһин кэппитин дуу? Кэтэрин кэппитим. Кэтэрин кэппитим уонна олох бу маннык курдук остуоллары тэлгээн маннык бу простой баһаатык бары бэйэбит бу били үөрэнэр оҕоло хүүһүлбэттэн тахабыт бу ону бары оннук мустаммыт Саха эдэр ыччата, талааннаах эдэр ыччата оччолорго сиэттинэр үөннэ сылдьаллар. Ону кытта бу эстрада 70 бааллар бааллар. Параллельно. Онон дьэ көстөннөр оччолорго студеннарга ол сүүрбэттэн тахха киһилээх остуол диэн улахан остуол ээ. Ырыа-тойук поҕото буолла. Оннук, оннук холбостубут, онтон холбоспуппут кэнниттэн биһиэхэ туспа хос биэрдилэр, онно бэйэбит онно туспа олордубут. Онтон дьоннук үчүгэй баайтык Москваҕа үөрэммиппит. Отто хаамай кэрэ кэмнэрбит онно аастахтара дии. Ол хаҕана Сэбиэскэй Союз, онно биһиги биһигини хайдары Вьетнамнарга майгыннаталлар этэ, маннык джинсовый костюмнаах сылдьарсыбыт наар, ону наар Вьетнамнар диэн. Уонна ол хаҕана интэриэһинэй баҕайы. Автобуска киирдэхпинэ олох туран биэрэллэр этэ миэстэлэрин. Били ханаан көрөн ким туран биэрэр. Биһи онно эппедер оҕолор баллахпыт. Омуктарга оннук үчүгдүк сыһыаннааллар этэ. Оннук. Хэп уонна наһаа олох тугу ыйыттаххына оо да хас эмэ киһи сүүрэн кэлэн этэн биэрэллэр. Бука бары быһаараллар. Аха бука бары быһаараллар. Наһаа үчүгэйдик олох наһаа наһаа үчүгэй олох туох хаалан хаалбыт. Кэрэ кэмнэр. Өйдөбүллэрэ дьэ Москваҕа оччолорго мээнэ этэргэ дылы киһи үөрэнэ барбат. Ол гынан баран саха ыччата чуолаан ити 70 сылларга араас үрдүк үөрэхтэргэ бу культура искусство хайысхатынан бараннар дойду тэбэр сүрэҕэр үөрэнэн кэллилэрэ. Бу дьоллоох ыччаттар онно баран тиксэн кэлэллэр. Онон диэн ити дьоллоох ыччаттартан биир эмиэ тарбахха баттанар оччотооҕу кэм ыччата буолаҕын. Дьэ манна Дьокуускайга тиийэн кэллигит, ыал буоллугут. Ол кэнниттэн бу айар үлэҕитин хайдах салҕаан, сайыннаран баартыкка үлэлээбиккитий? Тоҕо диэтэргин мин бу биһи дьиэ кэргэн билсэбит, доҕордуубут. Раиса Захаровна, Вячеслав Романович олохторун историятын сүрдээҕин дириҥник билэбин диэхтэхпинэ туох даҕаны оннута суох буолуо. Ол курдук кинилэр талан ылбыт идэлэрин ол үс саастаах олоппоско туран ыллыыр, аһа, дьону сааратар артыыс буолуон баҕатын хонноон анныгар илдьэ сылдьыбыт Раиса Захаровна уонна Вячеслав Романович аһа, кэлэннэр саха культуратын сайдыытыгар аһа, именно тыа сирин культуратын сайдыытыгар сүдү кылааттарын биэрбиттэрэ. Ол туоһутунан дьэ төрөөбүт дойдуларыгар бу Раиса төрөөбүт дойдутугар Горнай улууһугар чуолаан элбэх улахан сүҥкэн үлэлэр оҥорбуккут. Онон холобура Союз саха эрэ иһигэр буолбакка Союз таһымыттан тахсан саан дойдуга баран сөбө курдук диэн. Бу ол туһунан дьээн сырдатыаххын баҕарабын. Аха, биһиги буоллаана ол дьэ Чорооҥҥо бастаан выступаайдыырбытыгар мин мин онно уже аан бастаан били кыайан үҥкүүлүүр кыаҕым суох буолан бу маннык былааччы тиктэрэн баран маннык туохха туруорбуттара таһааран кээспэттэр бул ол иһин буолла ити манны охсор тэбэр маннык курук аайы барахсан туох курдук сылдьыбытын хайда эрэ инструмент киһи тэнийэр былаа дии онон баллаҕына дьэ биллэр биричиинэннэн Раиса үҥкүүлээбэт буолла үҥкүүлээбэт буолла ол ол оннор ол туохтугун аха онтон аны оҕобут ол оҕобут буоллаана уол оҕо төрөөбүтэ уонна уол оҕо төрөөн баран аны туох как раз гастролга сырыттахпытына улаханнык ыалдьан аны өлө хаалла. Ол иһин буоллаҕына биһиги чэкэбис кыайан ыал буолуохпут маннык артыыстыы сылдьаммыт диэн аны артыыстарга оһоҕону хантан дьиэ кэлиэ ду туох кэлиэ ду олох аны ыалларга иҥин хоно сылдьаҕын наһаа удобнай оһох билиҥҥи курдук бу дьиэ аренда диэн суох гостиница диэн суох олох туох да суох аймахтаргын хордуу сатаан баран холобур аймахтарга кэлэн олорор буоллаҕыҥ дии Онто ол иһин буоллаҕына туохтаатыбыт. Ким Баһылай Афанасьевич туохтаата. Вячеслав Романовы ыҥыран ылла уонна эттэ. Эн Уус Алдаҥҥа туох хаҥа кулууп тутулла турар онно дириэктэринэн бар эрэ диэтэ. Били биһи уурайабыт диэн заявление аҕаллыбыт икки. Ону кэбис уурайар буоллаххытына онно барыҥ диэтэ. Аха. Өйөөн. Ону ол биһи онно иккиэн тиэммит дьэ. Аччаха үлэбит онно хаҕаламмыта. Уус Алдан Бороҥҥо бээтигэр. Бороҥҥо бээтигэр онно хабыс саҥа культура диэтин астаран киирбиппит. Астаран киирбиппит уонна онно дьэ сразу Слава Алгыс диэн ынырыктаах үчүгэй ансамбль тэрийбитэ. Онно адьаххай Уус Алданнар ырыаһыттар боһуобай. Ол онно үчүгэй баайтык ыллаан сразу дьэ онно манна кыттан, мирный поет о мире кыттан. Чэ, аан бастаан ол Бороҕонто хаҕалаахпыт сэ. Онтон Бороҕоттон туохха кэллибит? Горнайга. Горнайга кэлэн баран эмиэ наһаа үчүгэй оҕо ансамблын. Кини Вианнан тэрийдэ, мин бу үҥкүүннэн тэрийдим. Иккиэн тус-туспа үлэлиибит. Бастаан бииргэ үлэлээбиппит, онтон чэ үлэлээн иһэммит, чэ кэбис мин үөрэнииһибин диэтим. Потому что үҥкүү ыарахан без образования хайдах тохтехханы ол туоҕуҥ диэн кыра буола. Ол иһин улаан даҕаны туран үөрэнэ бардым. Үөрэнэ барбыппар оҕонньорум барахсан ол икки оҕотун илдьэ хаалан баран бэйэтэ онно-манна үлэлээн чэ эмиэ ол бэйэтин туоҕунан оҕолору үөрэтэн иһин гитараҕа үөрэтэн оннук дом пионеров үлэлии-үлэлии хаалан хаалла мин буоллаҕына туохха бардым улаан даҕа ол хаҕана заочнай суох очно үөрэнэбин ону хана ону хана көрүй ону буоллаҕына аны Славаҕа хайдыка кого диэбит курдук кини буоллаҕына аны тещатын кытта олорор мин ийэбин кытта мин ийэбин кытта олорор уонна аны мин ийэм адьаха кругозорда ону кинигэни ааҕар этэ Слава эмиэ ынырыктах этэ киэн тапсыы бөҕө дьэ иккиэн ол дьэ ол туохтарын кинигэлэрин геройун наар ону ырытан таххаллар туохтууллар аны икки оҕотун көрөр бэйэтэ уһуйар дьысаакка таһар дьэ оннук буоламмыт мин бүтэрдим үчүгэй баатык этэҥҥэ бүтэрэн кэлэн мам аны музыкальнай школаҕа үлэлээтим преподавателем хореографии Дьэ ол үлэлии сылдьаммын дьэ хаама үчүгэйдик үлэлээбитим диэн аан бастаан Кэрэчээн диэн туохха Горнайга бэйэтигэр алдьархайдаах элбэх оҕону ыллатан үҥкүүлэтэн эмиэ тигинии таҕылааһын бөҕө. Онтон туран аны биир Баһылай Антонович Михайлов диэн Горнай холкуос дириэктэрэ биһиэхэ бэйэбитигэр дьиэбитигэр тиийэн кэллэ уонна туох диэтэ давай эһиги мутаах эбиккит төрдүгүт миин этэр төрдүҥ мутаах эбит давай бараҥын онно филиаллаһан музыкальная школа филиалын аһан онно үлэлээҥ диэтэ аха оннук ыҥыран ылбыта онон бэлэм арбалет дьиэ биэрэн но аны үлэлии сирбитин барытын оҥорон тугу этэрбитин барытын истэн оннук үчүгэй баайдык дьаһуор диэн ансамбльланаммыт Дьэ үчүгэй баты үлэлээн бурҕаҥҥа таһыртахпытына иккис үһүс тылбытыгар аны Августина Филиппова кэллэ биһиэхэ. Аха, инньэ онон таҥаспыт өссө тубуста, өссө үчүгэй буоллубут, оло вообще манна правительственнай концертка кэлэр дьоннор буоллубут. Ити бар. Аха, оһуор ансамбль. Хотору-хотору ыҥырыллан, аха, онно кэлэн. Онтон дьэ оһуор ансамбл бүтүн Россиятааҕы бүтүн оччолорго Советский Союз ыһылла илик. Ону Сэбиэскэй Союз араас программаларга бэрт ситиһиилээхтик кытынна. Дьэ ол кэнниттэн бу кинилэри таба көрөннөр өссө даҕаны кыахтаах эбиккит, таһыммыт сүрдээх үрдүк эбит диэннэр аан дойду түһүлгэтигэр ыҥырдылар. Дьону кэпсээрэ. Туохха барбыппыт? Короче, ол оһуорбун кытта Австрия барыахтаах этим. Хэп, ону буоллаҕына дьэ туох дэлби съемка оҥорон иҥнээн баран туох бар көстүүммүтүн иҥин барытын устан иҥнээн бараннар онно ыытаары аттахтарына аны биһиги оҕолорбут иккиэн манна үөрэххэ киирэннэр срочно аны Дьокуускайга көһөр буола хааллыбыт. Дьокуускайга көһөр буола хааллыбыт уонна второй школаҕа Ити ГНПШ-ҕа манна второй школаҕа кэлэммит дьэ кэллибит да сразу эмиэ олох ансамбль тэрийээстибит Слава музыкалыыр мин үҥкүүлэтэбин оннук гынаммыт Грецияҕа тиийдибит аха Грецияҕа тиийдибит Грецияҕа тиийэн наһаа үчүгэйдик кыттаммыт туохха сырыттыбыт өссө туох этэй Москва юбилейыгар сырыттыбыт, аха, онно сылдьаммыт эмиэ выступайдаатыбыт кэлэн иһэммит. Онтон туран аны онно музей Севера кытынныбыт. Онно бэйэбит манна национальнай таҥастаах оло живой экспонат буоламмыт музей устун маннык сырыттыбыт. Ол специально оннук сырытыннардылар. Аха, оннук үчүгэй баайдык сылдьан кэлбиппит. Сөп. Онтон былаана субугурдигити мин тоҕо хоруйан эттим диэн. Киһи бу айар дьоҥҥо сүрдээх улахан били аартык арыллар, ол гынан баран эйигин тургутан көрөр. Ханна эрэ харгыс оҥорон баҕар бу киһи ханнан хаалыа диэн. Ону кинилэр ханнан хаалбатахтар, биричиинэ туттаннар бу манна барбатыбыт диэннэр холобура илин өттүн өссө көрөннөр айаннаан Дьокуускайга тиийэн кэллилэр. Уонна ити ол иккис оскуолаҕа дьэ үлэлэрин салгыыллар. Онтон өссө хайдах сайдыбыттарын Раиса дьэ кэпсээ эрэ. Дьэ иккис оскуола итибит ситиһии боҕотун ситистигит. Онтон Онтон бу били ровно итээн этэрин курдук тургутуулар диэннэр бааллар дии. Ону ол биһи ол иккис оскуола наһаа сүдүрэлии сылдьабыт гынан баран Дьиэбит суох. Оннук этэ. Аха, дьиэбит суох. Олох эрэй бөҕөнү көрдүбүт, арендалаан олорор наһаа ыарахан. Онтон буоллаҕына. Туох речевой школаҕа баар эбит дьиэ. Онно эмиэ наадыйаллар эбит туохха музыкааҥҥа уонна хореографка диэн. Дьэ онно бардыбыт аны. Ол речевой школаҕа. Онно үлэлээтибит. Бу күн бүгүҥҥэ дылы онно мин оҕонньорум ол онтон пенсия таххан таххыбыта, хара барыан үлэлээбитэ. Мин эмиэ бу күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабын. Билигин хореографтаабаппыт гынан баран билигин баспытааталлыы сылдьабын. Ол иннигэр буолла эмиэ ол онно речевой школабытыгар үчүгэй баҕайы школьные годы диэн ансамбль тэрийбиппит. Үчүгэй баҕайытык оҕолор хамсыы-хамсыы ыллаппыта Вячеслав Романович олох тэбис-тэҥҥэ били этэргэ оҕо төһө да ыарыһах да буоллун хайдах да буоллун ити ырыа эйгэтигэр күү эйгэтигэр син биир таххар эбит. Онон буоллаҕына бу Саха сиригэр инклюзивнай толоруулары культураҕа бу айылҕаттан итэҕэстээх дьоннору кинилэри бу эдэргэ дылы толору туруктаах дьону кытта мин итэҕэс буолбатахпын, мин эмиэ киһибин диэн үлэ, үрдээх ыарахан үлэ, үрдээх ыарахан хайысха. Онно Савиннар киирсэн биир бастакынан саҕалааччылар эмиэ кинилэр буолаллар. Ити үрдээх улахан этэргэ дылы эппиэтинэстээх уонна бу маннык эйгэ дьонугар этэргэ дылы сүрдээх элбэх аартыктары арыйбыттара. Дьонун оҕолоргутугар ити оҕолорго туох ситиһиилэр кэлбиттэрэй? Оҕолорбут, үөрэппит оҕолорбут, конечно, арааһынай сфераҕа барбыттара. Не обязательно үҥкүүһүт, не обязательно музыкант буолбатах. Именно бу уопсай базаларыгар, уопсай киһи курдук киһи буолалларыгар, дьону өйдүүллэригэр, дууһалара аһаҕас буоларыгар, дууһалара уйаҕас буоларыгар итиннэ сүрдээҕин көмөлөспүтэ. Уонна олох мин син биир оҕонньорбун олох хайгыыбын. Кини аан бастакыннан олох улахан хаһыакка нравственность туһунан урок, уроки нравственности диэни тоҕо оҥорбоппутуй диэн Устьевская газетка Россия хаһыатыгар ыыппыта одобрение бөҕө кэлэн бу манна эмиэ Саха сирин туоҕар Министерство образования эмиэ туоҕун хаһыатыгар это хаһыатыгар таһааран хайаан чэ үчүгэй баайдык оннук ол туоҕунан кини үлэлээбитэ эрээри оттон били пенсияҕа баран хаалан уже хайдах эрэ аны атын руслаҕа уларытан кээспитэ аны уус буола хаалбыта. Ону була ити уус буола хаалбыта. Дьон отон айар киһи хаһан баҕарар айар тутар хэпте. Айар тутар Вячеслав Романович буоллаҕына аны уус идэтигэр бу киирэн эмиэ сахатын культуратын сүрдээх үчүгэй субу курдук остуоллары, туохтары, дьиэ тэрилин, малын оҥорон дьэ заказ боҕото айар үлэтэ онно киирэр. Кэлин сылларга онон буоллаҕына кини ээ ыалларга тиийдэҕин ээ бу халааба буочара турар диэҥҥин харахха быраҕаллар бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх этэргэ дылы тарбаҕар талааннаах мас ууһа буолар. Вячеслав Романович уонна өссө уратыта диэн кини сүрдээх үчүгэйдик сурукка, бичиккэ бу журналист буолар. Бүгүн бу рукопистара кэлэн турар дии. Ону хаһыакка сүрдээх үчүгэй ыстатыйалары оруннаах баҕайытык суруйар этэ. Мээнэ киһи маны сатаабат. Бу кини аҕатыттан ылбыт этэргэ дылы туга буолар, бэлэҕэ буолар. Ол курдук өссө бу суруйуу чааһыгар Кини буоллаҕына О Генри кинигэтин оҕолорго диэн, подростактарга диэн именно вот нравственное воспитанияҕа элбэх баҕайы туохтарын кэпсээннэрин, алдьархай киһини долгутар кэпсээннэрин переводтаабыта. Сахалыыга. Ол ону рукопиһа барыта баар, сотору таһааттарыам кини. 75 сааһыгар, надеюсь, таһааттарар инибит, онно уже элбиибит. Уонна было бу мин 60 сааспар баарыҥ иһин махтал диэн наһаа үчүгэй мин туспунан бэйэ ааҕан бараммын тыы маннык үчүгэй чүөчэ эбиппин дуу диэн соһуйуохпар диэри наһаа үчүгэйдик бу барахсан махтанан миэхэ махтанан бу Кыым хаһыакка ыстатыйа суруйбута. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Сөп. Онон буоллаҕына, ити тоҕул Раиса Захаровна ол кинигэ таҕыстаҕына. Бу музейга эмиэ кэлиэ кэрэ бэлэх буолуо, сөбө курдук үлэлээн-хамнаан олорбуттара диэн үтүө өйдөбүлү хаалларыы диэн эрэнэбит. Сөп. Онтон буоллаҕына Раиса сүрдээх этэргэ дылы туппутун ыһыктыбат эбит. Кэлин кэмнэргэ кини холобура оҕо иитиитин кытта сүрдээх билин хос эбээҕин батта? Хос эбээбин Хос эбээ. Кыргыттара мин бэртээхэйдик үҥкүүлүүллэр. Бу бэйэлэрэ тэрийбит ансамблларыгар эдэргэ дылы солист игин быһыытынан сылдьыбыттара. Онтон билигин аны сиэннэрэ, сорох сиэннэр музыкант буолбуттара. Высшая школа музыки бүтэрбиттэрэ. Вот. Онтон туран Раиса эбээлэрэ билигин эһиэхэ по секрет этэбин. Сааһын хас балай? Эт чиэһинэ. 68-ым. 68-а. 68 сааста уонна үҥкүүтүн бырахпакка сылдьар. Дьэрэ үҥкүүтүн бырахпатаҕа ол курдук эдэргэ дылы билим баар баар баппат буоллаҕа дии. Ханна да сырыттар Рая үҥкүүтүн илдьээчэр. Ол курдук биир сүрдээх улахан ситиһиилээх, ону мээнэ дьоннор билбэттэр. Хата бүгүн ол секрет манна арыллар түһүлгэтэ үөскээтэ. Или Хорватияҕа бараҥҥын туох эрэ гран-при буолан Да, да, да. Дьэр ону ырдат эрэ. Венгрия, Хорватия 60 сааспар. 60 сааспын туоларбар арай. Ол иннигэр булана туохха округка, автодорожный округка кыттаммын ыһыаххын күлээтим. Ол наһаа үчүгэй музыкалаахпын. Аны кип-киэҥ хонуу. Туохтан ырыгастынан олох талбыппынан туттан дьэ хонууга мин кими да көрбөппүн бэйэм бэйэбэр үҥкүүлээтим аҕай сөп. Ону буолла биир чүөчэ замечайдаатым уонна эттэ. Бэрэ да, эн биһини пожалуйста бара сэр, ол ровно биир миэстэ баар диэтэ. Һэ. Ону буола бараҥҥын үҥкүүлээ диэтэ. Ол Венгрия Хорватия барабыт, ону ол кырдьаҕастар барабыт диэн буолла. Ону буоллаҕына, дьэ онно барыс диэн буолла. Ол биир эрэ нэдиэлэ хаалбыт. Туу! Олох мин наһаа легок на подъем чүөчэбин. Ону чэ давай бассыам диэтим. Не диэтим дьэ ыксал бөҕөнөн Сима Петровна үҥкүүбүн туруоран биэрдэ. Театр эстрада бараммын, театр танцы бараммын көстүүм көрдөөтүм. Оровна ыһыах буолаары турар, биирдэ көстүүм биэрбэттэр, кыраһыабай үчүгэй көстүүмнэр бартым. Ону эргире албыт коямын көстүүм бары кэтэҕин да, итини кэтэҕин да, оо дьэ, оо дьэ диибин. Хайыахпын онтон таламмын ыллым. Һэ, анекдот курдук. Ол нэдиэлэни быһа музыка уһултардым. Нэдиэлэ диэн наһаа кырабыллабат да. Көстүүм буллум, музыка уһултардым. Аны репетициялиэхпин наада, ол үҥкүүбүн үөрэтэ охсуохпун наада, чтоб хыалай туохха барар гына. Батта. Ол речевой школам барахсан үчүгэй баҕайы кып-кыйакый заллаах, ол залыгар дьэ кэлэммин дьарыктан да дьарыктан, оҕолор утуйа сыттахта кэлэбин, то барбыттарын кэннэ кэлэбин, чэ оннук сылдьаммын бардым, дьэ бары благослови гынан ыыттылар. Ол аны буллана ханаан көрүҥ да, олох хубу көтөөрү турдахпын аҕалан биэрдилэр этэрбэспин, таҥаспын, онтон онтон мантан улассан буллаадьыбат да. Дьэ тиийдим, дьэ арай туран Россия диэҥҥэ да улахан баҕайы Россия диэн хуруктаах туохха мин хобус соҕотох. Били Россия билиннээбиттэр улахан ким да кэлбэтэх үҥкүүһүт мин эрэ хобус соҕотох оннук кутталугурайа сылдьаахтыыбын. Ону дьэ чонно таҥынным аны буоллаҕына көстүүмүн вообще кэтэн көрбөтөҕүм сэ. Ону буолла туох көстүүмү биэрбиттэр били эбэҥкиискэ көстүүмү. Ону ханаан көрүйдэ эбэҥкиискэ көстүүм аны кып-кылгас дии. Ону куруук редузалаһын үҥкүүлээччиппэт да или триколаах. Хайан хама хайын хантан триколаах буолуохпунуй да. Атахпы көрө олох соһуйан өлө астым да. Арай да турар аҕай эбиппин уонна туом кып-кылгас. Оо дьэ хайдаххын хайдаххын аны билиэн уже таккыахтаахпын. Ээ ыллым даҕаны маннык ыбылы ыбылы тардаас бу көстүүмүм маннык. Хөп ону били туоҕа баар били паартуктаах дебен киске паартугун аллара ньээстим ол дьэ уһата уһата ньээстим маннык тардаастым онтон туран арай туран этэрбэспит кэтээстим онно ол бастаан били туох диэҥэ таһаардылар били били бастаан талар курдук киллэрибит киллэрбэппит да выборочнайга онно дэ киирдим сөп арай үҥкүүлээн дэ маннык үҥкүүлээн истэхпинэ туум этэрбэһим наһаа киэҥ эбит таах Атаҕым иннери барар кэннер. Хайыары кэтэйдер көрдүк. Ол онно буолла тугун күлээбитим. Булчут эмээххин үкүүтүн. Булчут дьэ олох ытаммын били пантомимаҕа үөрэппиттэрин ону дьэ ытаммын, били тардаммын, маннык били тардыыныын үөрэтэллэр этэ да ону тардаммын, дьэ ытаммын олох пантомималаан, аны Сима Петровна наһаа убедительнайдык үөрэппитэ олох дьэ бу хаар адьака дириҥ хаары кэһэн киирэҕин дьон ол хааны кэһэн киирэ киирэбин дьэ ол туохпун көрөммүн дьэ ону ытаммын дьэ бултааммын үөрэн-көтөн онтон ити ким хомуһунан элээрдэн таҕыстым били кыыспыт ким этэ высшая школаны бүтэрбит Альбина э били нуучча кыыһа аа сөп ол кини туоҕунан ол кини музыкатын ылбытым онон дьэ онон таҕыстым онтон буоллаҕына ылабыт диэн буолла ылабыт диэн буолла дьэ онтон киэһэ күүлээһин буолла дьэ киэһэн күүлээтим онтон туран буоллаҕына аны уже үһүс уже били ким лауреат оннук маннык буолааччы дьэ финальнай буолла ону көрдөхпүнэ ханна да суох курдукпун суохпун эбит быһылаах диэн ону буоллаҕына дьэ уже туоҕу биллэрдилэр номинациялары биллэрдилэр үҥкүүлүүрүн үҥкүүлээтэҕим дии онтон номинациялары биллэрдилэр онтон били үһүстэн аат үһүс второй первый онтон гран при диэтилэр гран при диэн бараннар буоллаҕына арай миин ааттаатылар да аа миин ааттаатылар мин буоллаҕына да вообще да сыанаҕа суохпун Ханна да хуохпун быһылаах диэн бараммын онно зрительный залга бараабыт. Заключительныйга били лауреаттары, дипломаннары киллэрэллэр булла. Дьон списокка баар дьоннор кытта кэлэллэр. Ону була онно сылдьабын мен. Дьэ онтон ойутан таһаардылар эдэ. Зрительный залтаан. Онтон таххаммын ыллым. Ол били кубок биэрдилэр уонна маннык туох туох эҥин биэрдилэр чэ маннык. Аха, чэ оннук гынан турардаахпын. Аха. Ити этэргэ дылы хаһан баҕарар ханнык баҕарар түгэҥҥэ баар батарбат диэн этэллэрэ кырдьык буоллаҕа дии. Бүгүн бу үөдүтүү программатын чэрчитинэн хаабыттар дьиэ кэргэттэрэ бу музыка уонна фольклор түмэлигэр бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин үлэлээн ааспыт материалларын, ону таһынан бу чорооҥҥо ыллаабыт биэһэн сыл үйэ аҥарын анараа өттүгэр ыллаабыт туйбут таҥастарын бэлэх ууна кэллилэр пуондаҕа. Бу үйэтитиллэр, ону кытта билигин өссө бу Вячеслав Романович кини хайдах сайдыбыта туттар мала-саба, ону кытта оҥорбут оҥоһуктара, Раиса Захаровна бэйэтэ эмиэ сүрдээх этэргэ дылы ылла даҕаны, тутта даҕаны иистэнэр, эмиэ удьуор били ийэтиттэн кэлбитэ баар, поделка бөҕөтүн оҥорор, ол оҥорбуттарыттан, ону кытта кинилэр Вячеслав Романович этэргэ дылы уратыта диэн барытын сурукка тиһэр этэ. Уонна сүрдээх үчүгэйдик суруйар, олох били этэргэ дылы журналист кулу киһи хааллаҕа диэн. Онон кини суруйбут суруктарын бу рукопистарын илдьэ кэллэ. Онон дьэ бу түмэлгэ сүрдээх улахан баай ис суолталаах бу Вячеслав Романович рукопистара кэрэ бэлэх буолан үйэтитиигэ хаалыахтара. Онон күндү доҕотторбут субугурдук биһи үйэлэргэ ааттанар ааттарбыт материаллара кэлэн мантан кэмиттэн кэмигэр байытыллан иһиэхтэрэ. Бүгүҥҥү күммүт ыалдьытыгар Раиса Захаровнаҕа бу Савиттар дьиэ кэргэттэрин үөтүтүүгэ бэйэн сүбэҕинэн, амаҕынан, бэйэн кэпсээҥҥинэн историяны байыппыккар, биһи культурабыт историятын байыппыккар махтанабыт. Онну кытта бу пуондаҕа биэрэр бэлэх утары уунар материалларын иһин сүрдээх улаханнык нөрүөн нөргүйэбит, махтал тылларын этэбит. Уоннаттан өссө даҕаны субуурдук кэрэкэ кэмнэр биһигини сибээстии турдуннар, биһиги тапталлаах Сахабыт сирин ырыата-тойута, тойуга, үҥкүүтэ-битиитэ курдук кэлэр көлүөнэлэргэ кимтэн хайдах саҕаламмытай, онно кимнээх кыттыбыттарай диэн боппуруостарга эппиэттиир толору өйдөбүлү биэрэр бириибитин эһиги дохсун ытыскыт тыаһынан түмүктүүрбүтүн көҥүлэ.